longa o le to'ono ai o Alofaaga aua sa o tausia lava si o longa le temina whanau mai ai ma pele ma ona sa whai maluenga lon tina ia ai tu lava si o longa i le temina ua o tue si o longa ma amata na si o longa lea o ma temina le tua tua le tina e la teo ai ma ahi lea onga ina ua uma le ai skula si o longa ma baba ai pele si o longa o se tama i ususta o se tama fu i whaalogo o se tama fu i mālosi e baba ai ni to baba ai mai le matu whasane i fu i ana ko fua tuele o lango si o longa i le teipina wa umana whaiwina ni high school si o longa mi sa au ni roa si o longa le amalanga atu i atu kuma nao ma i nā luana matu wala wala i si o longa ia whaatase e whai moana i ona mātua ia a o le teimina le nei e ui lava wa la mona le whaanoa ona wa motusia i mātou ma si o longa ia ai mātou ki le wole lava si le tasi a wā lo se fua le atua o ia lea lo ia au mai a lea lofa ma lea ma le lei a tātou a o tātou au au koe ni lila la ma o le upo le fio ngā le atua a ia e whaanoa loa a wai whaamafa na whanaina i nātou. Whanwhalanga nā ia e whaaloto tele ina i lava lo leti nā. A wā lo tātou au maure nei na langi. E le o tātou nu moni. O lea tātou tena nofo. Ma tātou whaataditari i le taimi. Tātou te wa aia aina tātou a ni whaola. A vei nā e tātou. Whaatutu mai fo i la tolo mo mole tunga mau. Ma nā o le a tātou whaatasi ai. I le nua saunia i le atua. O le ola e whaapau ea. Tinei lo uso pele, aua e te loto mai vai. A ia e loto tele, a wā o le tātou. Nofo whaatasi le leia na langi o tātou au mawai. A ia le teimi ma le aso, tātou toi whenua iai. Ma si o longa. Ma ia manuia lau malanga si o longa. Ia whaatasi foi le atua ia neta. Ia nita masiana whanau. Ia manuia tātou ainga atoa. Whaatai la. Amen. Wa ua le antia si o longa. Le uso tunei. Wa ufo ia lai titi e lava. Ia i mātou. I teine. O nei i Samoa. Mātou na whangana i Samoa. Sa ola ai si longa. Mātou whaatasi ai. Ia, o se tama i titi e whainga tā fo ia na winga. Awa whaaso solo o mawhi whaunga. Te teimina, tā ua mai e iwa. O umalolo si ua. Sa te whaate pāla wa ai tua. Teimina mātou mawhi tai ni Samoa. Si longa. Ia sola i titi si longa. Atou tautanga i mai. Io tua. Tō wa ai mai ai lo iei whalisa ia mai whalea onga. Whalea onga fo ilia sa onga isi o longa. Fo whalisa fo nei na lotu isi o longa. A ola i titi mai o ia. Mantua ai te inga ola i titi a ola ta abalea. Along tina ole a alu piko. E whatata i o lava si o longa mwhea a solo na vai. Tō wa ai mai a wala o tua wa. O nao te matua i o ia. Iwi lava na mātou whalonga. Mana na wala i whakosei. Whala whakosei. Ia nisa me whaitai na tua. Bawar te tana. Ia ese na whakalanga. Saunia na tua. Ia. Ai whaktai whai asi longa. Alofaaga ia. Tuai mātou. Leila se me tātou te whaanono ai. Wālo saunia le tua le langi. Tātou te whaileanga tātou no whanga. Hao na whia mātou. Hao lo whaanga wa o mai whanau a le sita malai. Lo whatele mai napa ia. Tā. Sem. Ili po ina langa o te sem na Afghanistan.
ia a loa whanau whanau ia na tato ai ngā atua rau ni se whanau wani whaion whaatasi atu ni aso se ia ato te muni tula tonu whaang mo tu umarawa whaiona whaatasi atu sa muni se honga ia o se muni mau na o le ata ki a longa ia la maanga ia oe waiwa ia alofa atu tatou ainga mai se nei o tatou pana tatou talu e maua i tatou fuafua ia mai on sa'i whaatai lava amene. During these hard times and the loss of a loved one, please know that even though we're so far away, that we continue to pray for you and the family and pray that you will find strength in God and that God is just a breath away and that He can continue to hold you and keep you near Him for comfort and strength. We miss Siologa very, very much. We're so saddened when we heard about the loss, but please know that we are with you in spirit and love, and that we will continue to pray for Yonita and the boys and the family. And even though Siologa is resting in peace right now, may you be encouraged in God's word, the truth, the blessed hope that He gives to us, knowing that when we sleep in Christ, the next moment we'll wake up, open our eyes, and we will see Him and our loved ones. We need to continue to believe in the love of God and believe in His promises, especially during these hard times. May you continue to hold on to that blessed hope and love God with all your heart and mind and soul, and believe that one day we will see our loved ones again that have gone before us. Take care. God bless. Love you. Soy full. Talofa, ia, vele tula e whatalofa toi a inga ma wau mai masani. Ia, ni pese lau fi usuina ni pese e olofa toi mo se uso Siologa. Matu misia o mo oe, i nei Samoa. Me upo ni pese, I wanna see heaven. Man wia lo malanga Siologa, tata whiro i landi. There are moments in my life when it's hard to carry on. When I think about our brother and all the loved ones that are gone, and friends in close relation somewhere on the other side. They've passed into forever, but the love has never died. Sometimes this tired world start bringing my heart down, but you've gotta bear the cross if you want to wear the crown. I often get impatient as Father Time keep tracking on. They've waited through the darkness, now I'm ready for the dawn. I wanna see heaven, where the faithful carry on.
rejoicing that will be. Atatau Baaya Yesu Tatu te alama ina le manu